Дарбашца наьха могашал Ӏалашъяраш лораш ба, царна хьалхашка латта декхараш кхоачашде новкъостал ду Россе паччахьалкхено. МагӀалбикерча йоккхача больнице дега пхьаьнаш сурт доаккхаш йола оборудовани оттае вӀаштӀехьадаьннад хала проекташ гӀолла. ХӀанз укхаза чакхволча унахочун хьалха санна дукха ха яккха езац. ЧӀоагӀа гӀулакх да-кх из хӀанз укх районе бахача наха. Унахошта чӀоагӀа аьттув ба из, Дала сагӀа долда из дагадехачунна, из яйтачунна. Наха чӀоагӀа гӀулакх да из, е унахой укхаза хӀама боагӀе, цхьацца хӀаманга сатессе, цхьа дарба хургдарий тхо аьле. Тахан шоашта могаш беш, е лораш хьожа ма хьож тхога. Шоай тарлуш беш, шоашта дуллар ду агӀар, ца дуллар де йиш бичий. Дац яхар низагӀа доккхалургдац сайгара. Из аппарат дена чӀоагӀа гӀулакх хиннад. Дуккхача наха аьттув хиннаб, дӀай-хьай аха ца везаш, дуккха ахчаш телаш, кхыча республикашка дӀаухаш яхийта безарий из, укхаза ца хилча. Дала сагӀа долда из гӀулакх лаьцачунна. ХӀанзалца хӀама хиннаяц. Сона цигара, дий хьона, удобство, гӀазкхий меттала аьлча, удобство хилар мара цигара кхы зе долаш хӀама хиланзар. Хоза приветствие йир, дӀачуугар, хьаараваьккхар, хоза йистхилар. Фу йоах хьона, вот те фу тха лазар хӀама? Сам дукха да дерригаш дувца йиш мичай. Это целая реклама. Цхьацца доацаш цхьаккха саг мичай вайна. Дукха да. Ну, хӀаьта из лазар хьагучадаккха вай моттиг. Из хьагучадаккха, цун обследовать де, кхыча дӀаваха назначени е, цох фу доал хьажа, аппарат хилар ма дий доккха хӀама. ДӀай-хьай ах ца безаш наьха. Сом вад дӀаваха хьавоагӀаргва бер санна воккха вале, тӀа боккхий нах дӀалела ца могаш дукха унахой ба вай. Цу наха чӀоагӀа аьттув боал цунах. Лакха говзал йола лораш ба укх отделене. Цар шоашкара доагӀача даькъе дехар ду бахархошка сов хьаьнначеи мерзачеи даарах тӀа ца кхер, дегӀа Ӏоткъам хургбоацаш. Лазар кӀордалца ца багӀаш ханнахьа дарбанче ахар да цар дехар, дегӀа хьал къоастадолаш. ХӀанз лазар тохкам болх дукха сихагӀа дӀаботт. Цунах лорашта йоккха дегагӀоз хиннай. Укх отделене болх беш я со, врач ультразвуковой диагностики. Укх шера новый УЗИ аппарат яйтад тхона экспертного класса, нового поколения, с большими функциональными возможностями. Большое подспорье для наших хирургов, особенно и травматологов. Нацпроекто яйта аппарат я ераш. Къаьнара аппарате, да, видимости, что дика яц цар, а этот качественный, да, диагноз оттаеш чӀоагӀа дика подспорье ма йий ер. Новкъостал ду хо дика тхона. Кхо кабинет я тха, УЗИ кабинет. И в каждом кабинете лораш ба тха. УЗИ сосудов шеи йоаккхаш йола из лор. Она выявляет тромбозы, искривление сосудов, хӀама йий хьожаш йола из. Их направляет, да, лораш хьатӀабеташ, давление хӀама аьлча, сосуды шеи проверять ду. Хьалха у нас же иштта яцар тха аппараташ, хӀанз дика диагностика хул тха. Дукхача доакъашка латт дарбанче чуйоагӀа поликлиника, царех цаӀ я ультразвуковой, функциональни диагностика отделени. Кулгалхочун гӀонча йолча Гордолоева Элизас белгалдир, малагӀа башхало я къаьнарча, кердача оборудованен юкъера, малагӀча шахьарашкара нах ба укхаза чакхбоалараш. Укхаза вай аппарат еннай новый в этом году, аппарат ультразвуковой диагностики экспертного класса по национальному проекту здравоохранения. Этот аппарат, он предназначен, имеет большую разрешаемую способность, чёткая картина. За счёт этого у нас возможность для проведения больших исследований. Исследования у нас получаются качественнее по сравнению с предыдущими аппаратами, которые, ну, старые аппараты. Значит, отделение болх бе Ӏуйран 8 сахьат даьлча денз цани, сарахьа 5 сахьат даллалца болх беш я отделение. Кроме субботы, воскресенья, пхи дийнахьа болх беш я, в рабочие дни болх беш я отделение. Обслуживается население всего Малгобекского района, то есть Ачалкхера, Редантера, отдалённый Вежарий юртара, цигара, то есть весь Малгобекский район обслуживается укх поликлинике, обслуживаться деш я из. Обслуживается, ну, взрослое население больше, там, около 80 тысяч саг ва укхаза Малгобекский районе вахаш, всего населения, и взрослого, и детского. Поэтому аппарат очень был необходим для нас. Почему? Потому что хьалхалера аппараты же, которые у нас были, они были не такие в плане качества, картинка была не такая чёткая, и, соответственно, выявляемость заболеваний, в данном случае экспертного класса аппарат ма йий вай, в данном случае выявляемость намного больше. Из-за того, что разрешаемая способность очень высокая, картинка чётче, поэтому мелкие тромбы, иштта хӀамаш, тромбозы всякие, вот эти вот у нас выявляются. выявляются лучше на этом аппарате. А, соответственно, тромбозаш, уж хӀамаш выявить дича для кардиологов, для неврологов, это нам йоккха подспорье я ер, хӀана аьлча на ранних этапах вот всякие, ну, факторы риска оал цох, инсультов, инфарктов, вот это вот мы можем предусмотреть, да, заранее, из де вӀаштӀехьа вай пролечить и диагностика хьае вӀаштӀехьа доал вай на ранних этапах. В этом плане аппарат очень хороший, качество дика, и для больных, сога хаьттача, чӀоагӀа дика хӀама да ер. ДукхагӀа нах чакхбоал. Если, например, на предыдущем аппарате 6-7 человек мы могли только провести, потому что нам приходилось долго сидеть, смотреть, по картинке искать, то есть время проведения процедуры было дольше. Сейчас за счёт того, что качество съёмки, качество вот картинки, оно лучше, то есть и за счёт того, что время проведения этого исследования сократилось, то мы можем пропустить больше людей в течение дня, нах дукхагӀа чакхбоал вӀаштӀехьа. То есть если раньше было 6-7 человек, то сейчас и 10, и 12 человек в течение дня мы можем именно УЗИ сосудов, УЗИ сердца мы можем провести. Ну, так как это отделение функциональной диагностики, ультразвуковой диагностики, здесь мы проводим практически все виды УЗИ исследований, то есть это органы брюшной полости, малого таза, сосуды, УЗИ сердца, почек, то есть здесь также проводится ФГДС, колоноскопия, ЭКГ, то есть это полностью функциональное отделение ер. Все исследования здесь можно проводить. Да, нам по нацпроекту мы получили, это не первый аппарат, который получили мы по нацпроекту, но мы получали и велоэргометры, и УЗИ аппараты мы получали, но это вот последний, который мы получили в этом году, УЗИ аппарат ер. Именно, ну, больше мы акцент, тут, конечно, можно делать все исследования на этом аппарате, но мы больше акцент делаем на УЗИ сердца и сосудов. Да, больше мы делаем, но на нём можно делать и другие исследования. Акцент именно на УЗИ сердца и сосудов мы больше на нём делаем. ЦамагӀар гуш даьлча, сихонца лораш дӀатӀаваха веза унахо, хӀана аьлча юххьанца лазар гуш даьлча, из кӀоарга ца долийташ дарба де аьттув хул. Малгобеке яхаш я со дукха я. Цар лет 40 да со укхаза яхаш йола. Часто кардиолога со тӀайхай. Дигаца лазар долаш я? Мерцание аритмия да сона. ТӀаккха Астрахане хиннай со на больница яха. Каст-каста хьатӀаха езаш я-кх? Через 3 месяца хьатӀаха езаш я со, УЗИ сердца. Ну, тома ялча со ихай. Дика лор я, дика общительный я. Ший хьабу болх ховш я. Со цох ала хӀама долаш яц, дика мара. Сол дукха укх чу лелаш саг вац. Лорашта. Цхьа лор укх чура мо ва аьнна ала йиш йолаш яц со. Шоай болх бовзар да-кх царна. Шоай болх бовза, хьана, хьона дезар хьаоал, Ӏа дӀахаьттачунна отвечать ду. Шоашта могар ду. Арахьчул дикагӀа сона вай цигахь хет, вай лораш хет. Со арахьа иха-ихай, хинна хиннай, дукха наха хиннай. Ну, как-то дикагӀа, дега я лораш хет сона. Из арахьа, из дика аппарат я яхаш дӀаухаш ма дий вай, дукха ахчаш доадеш. ТӀаккха из вайцига хилча, вайцига дика да-кх из, из ахча вайна чу дус. ТӀаккха вай мехка я из, вайцигахь. Сона чӀоагӀа раьза я цу хӀаман, из хеза. Ну, Дала сагӀа долда из хьаяйтачунна а, цига къахьийгачарна а, вайга хьожача вай лорашта а. ЦӀаьхха дог лазадаьнна саг Ӏочуволавича, цун хьал тахка, лазар дог даха лор волча дӀахьожаву. Дарба дезе, йикъа я палаташ, кхычахьа дӀавига ца везаш, кхоачам дика латт дарбанче. Если унахочоа хӀама шийна дог лазадаьнна, цхьан сахьата, шин сахьата, кхаь сахьата цун дог лазаш, хӀама шийна гучадаьнна хӀама хуле, сразу же ший лор волча обратиться де деза. По участку терапевт волча обратиться де деза. Терапевт направит его к кардиологу. Кардиолог волча из хьатӀавеначул тӀехьагӀа тха ЭКГ яьккха, ЭКГ яьккхача тӀехьагӀа хӀама оаха выявить даьчул тӀехьагӀа на УЗИ сердца. У нас аппарат тха дика я, выявляемость хорошая. ДӀахьожаву, сразу оаха дӀахьожаву унахо, цу тӀа хӀама тхай гучадаьнначул тӀехьагӀа дӀахьу тхай болх. ДӀахьу оаха тхай дарба, тхай дополнительно езаш йола исследованеш а, хӀама из ду оаха. В основном сейчас больше страдают люди молодого возраста, в связи с тем, что неправильное питание, образ жизни неправильный у многих молодых людей. И нужно почаще обследоваться, проходить диспансеризацию, чтобы выявляемость была лучше. Кхыча шахьарашка дарбанчий поликлиникаш шел къоастадаь тайп-тайпарча моттигашка хул. Укхаза цхьан гӀишлош хиларах, цӀаьхха лазар гучадаьнна саг сихонца палате Ӏовилла а цун дарба де аьттув боал. Аз хьалха аьннача тайпара поликлиника я, стационар я. ХӀанз поликлиника хиннад вай, и по коридору уже аравала ца везаш, арахула лела ца везаш, прямо стационаре дӀачуваха йиш йолаш я. Укхаза дукха отделенеш я, хӀанз на данный момент третий этаж да вай, прямо кардиология, выход. Кардиология, аравала йиш йолаш да вай. То есть укхаза УЗИ яьккхе, дӀавига ца везаш, через поликлинику стационаре дӀачувига йиш я, и точно так же стационаре поликлинике хьачувала йиш я. УЗИ яккха еза, там, укхаза лаборатори, на втором этаже лаборатори я тха, цу лабораторе белхалой арахула лела ца безаш, шоай анализаш, хӀамаш через второй этаж, через третий этаж. То есть цхьан дика вӀашка соединяться деш я отделенеш. Из да, хӀанз кхы а масала, Лиза. Тахан цхьа гаьна ца ялар, ер цхьана хилар-м геттара дика я, цу гӀулакха йийций? Е дар, хӀама йийций, е, масала, сага лазар хилча. Гаьна ца хилар аттагӀа да, белхалочун аттагӀа да, хӀана аьлча, дӀавига, схьавига больной, погода ж разная ма хул вайна, ара доагӀа-доагӀаш хул, шела хул, йӀайха хул, дополнительно шела валар, цу хӀама из да доацаш, внутри помещения ше дӀай-схьай лела атта да. И хы от одного исследования, вож исследование е везаш вале, из дале а, ха сихагӀа из ду. То есть дукха ха йоае езаш хилац. Лазарашка хьежжа унахой палаташ екъа я, дӀа мел вахача цӀена, хоза я. Лораш йихар дӀаболлац, дега лазар хинначарца хилар тха къамаьл. Сона Назране операци яьй дега. Зонд оттадеш. Цига мухан укхаза Ӏочуваьлар саха. Бакъдар аьлча, дика хьежаб. Молла хӀама эца езаш дац. Шоаш долаш, шоайга долаш дола хӀама дий тхона, внимание чӀоагӀа я. Доацар ала йиш яц, дар да аз яхаш да. Чистота, то, что есть, вот, цӀено, даже взять вот это, санитарки, вплоть до санитарков. Внимание я тхона. Шоаш дар хьадукха аха, доацар дийша мичай сага. Укх чу цхьан сага ала хӀама дац тха, юачо, молчо, тохача маха, дича леченен. Со бакъдар аьлча, укхаза Ӏочуваьлча хӀама Ӏочуваьлай, но хӀанз урагӀа яьй со. Маха эца безац, цун молха эца еза яц, е эца аьнна дац сога. Бакъдар аьлча, дика хьож тхога лораш, къамаьл дац цунах. Ӏочувалаш хӀана, дел могаш мо яр аьлар? ЧӀоагӀа во хьал долаш Ӏочуваьлай. Мичара тӀагӀар хьо ахар, мичара чакхъяьккхар? Йоал еза, цига йиш метте, хьона приёмный хьачуваьлай, цу йиш меттера хьатӀаяккхай со укхаза, укх отделени. Цхьа дегаш долаш я со. УЗИ хӀама яьккхай? Да, яьккхай, УЗИ ма яьккхай, холтар ма оттаяьй. Къамаьл деча юкъа шоашта дарбанче керда аппараташ енилга хайча, цо боккха ха хилар унахошта. Ой, Дала сагӀа дийца цар, хӀана дий, да ма чӀоагӀа гӀулакх даьд Зайтачо, Дала маьл болба цунна Зайта. Даьллахьа, хоза гӀулакх да цо даьр. ДӀаихмаш деза тхо Назране, цига чу хьалъуддеш хьона. Из да хьона цхьа гӀулакх тхона, сона хайна дац из енай. Даьллахьа, чӀоагӀа хоза гӀулакх да, Дала сагӀа долда Зайтачо, Дала маьлехьа долда цунна из. Даьхкача. Дера хул, да чӀоагӀа яккха езаш. Дера хул. Яккха езаш ма йий, йоаккхаш ма йий, ну, из яьккха яц, бакъдар аьлча. Ну, из енниг хайна дац, ну, еннилга из тхона йоаккхаргья хьона. Къамаьл дац цунах. Хоза гӀулакх да, Дала маьлехьа долда из даьча. МаӀанех чуэш дӀачудаьлча, уж сутара бар шоашта хулача дарбах, аьттонах дувц. Дика хет, дика хет, Дала мукъалахь, дика хет. Дала хӀанз укх сахьата дика хет, кхоачийна аз. Дика моттиг. Лечени дика хьож, лораш дика хьож. Ер хьож. Хьанахьа боацаш, кханахьа венахьа хиннав со больнице. Цига мо доацаш ба, ер дика хьож сога. Ӏаламат дика хьож укх чурча нахага. Ер раьза хул вакханза, аз хвалить ду акха бакъдар дийша. Масса эшар дезар, хьаду, хьаду. Дезар. Ну, дарба Даьлагара да. Бахьан да, хали. Даьла дика беза, дика ма хьож, дика ма укх ма вож ва саг. ХӀанз шоллагӀа воагӀа со укх больнице укх чу. Фу тхона вайта, фу лазар да? Дегица. Дегица. Дегица лазар да. Дегица лазар да. Дика. Ханна Ӏочувалар да-кх эггара дикагӀа дар. Да, да. Кхы он дика къамаьл дац шо, ер. Укх лорашка, алхьамдулиллахӀ, хӀама дац шо. ХӀанз цу бокъонца вайна ма аз дика кино даккхал дика хьож, валлахӀи, дера хьож. Аллахь сар. Оци, а вай приёмный поступить даь кхаьчав хьо или лура, поликлинике лура хьавайтав хьо? По луру чакхваьккха, цар дайтакх. Чакхваьнна хьо, ваьмий? А, чакхваьккха, Ӏовижа веза со, Ӏовижа веза бош, дукха лийдора. Ну, вот Ӏовижа веза, лечить де деза, а вот. Чакхваьккхача тӀехьа аьлар, Ӏовижа веза. А, вот деза, Ӏовижа веза, хьо бакъ Ӏовижа, аьнна. Иштта вена ва со, бакъдар дича. Ди харж даь вена хьо вена? Да, да, он вена, цар дун вохьа, бакъдар дича, бакъдар дича. Дика. Ну, уж чу дика хьожар, у отделени уж дика хьожар. Юххьанца Ӏобийша унахой палаташкара арабовла са даккха вӀаштӀехьа ца доале а, тоалда дарба деш болчар арара чубахкийтаргдац. Поступил сюда 1-го числа по направлению кардиолога в связи со скачками давления. За это время всё, что положено, я прошёл: УЗИ сердца, УЗИ почек, внутренних органов всех. Вовремя получаю капельницы, таблетки. Всё как положено. Как себя сейчас чувствуете? Ну, после двух дней нормально чувствую себя. Давление стабилизировалось. Так что всё пока хорошо. ДукхагӀа мел йола аппараташ кердадаьхай ала йиш я поликлиникера. УЗИ йоаккхача аппараташца мел дувзаденна лазар тахка йиш я. Тхоаш чудахкалехь, 2021-ча шера енача аппараташа болх мишта бу хьажа лайра тхона. Ну, на старом аппарате смотреть тяжелее, потому что там разрешение хуже, экран меньше и функций у него меньше. Здесь, конечно, функций больше. Камни в желчном пузыре у тебя. Не в курсе. Не в курсе? И что с ним делать? Если они дают приступы в течение года где-то три раза, то желчный пузырь удаляют. Это у нас девушка 19 лет. У неё выявлены конкременты желчного пузыря. Кхерий деш. ГӀалгӀай меттала аьлча. У молодых это бывает редко, больше бывает в более старшем возрасте. Но вот у неё они выявлены, а в желчном пузыре у неё кхерий да цун в количестве где-то вот три, кхо кхер ба укхун. Это индивидуально всё, они могут появиться у любого человека. Вне зависимости ни от возраста, ни от веса, ни от пола. Ну, есть такая тенденция, что вообще конкременты могут появиться и в желчном, и если они есть в желчном, то могут быть они и в почках быть. Боли из-за этого? Боли, конечно, могут быть. Укхаза правое подреберье, хьаж боли. Боли хьаж? Да, камни могут давать боли. Тем более они у тебя небольших размеров, эти камни. То есть у тебя есть риск, что они могут пройти в проток. Вот камни желчного пузыря — это самый распространённый диагноз. Они дают иногда боль, но острое состояние, эти боли могут они давать. А ший хана рацалаш кхераме дий из хана мел? Просто саг может не знать, ший камни же дий, и в один момент у него может возникнуть очень сильный болевой приступ, и вот тогда ачвалачул тӀехьа мара уже хац цунна, что у него, оказывается, были эти камни в желчном пузыре, но уже они вышли в проток, из баханца у него появились боли, и уже желчный пузырь будут удалять. И уже идёт на операцию. Дала деза моаршал лолда унахошта, лорий къахьегам маьлахь хилба.